Exodus bung 9, gawtna 5na, 6na leh 7na. Huailaiin Toupan Mosi kiangah, Pharo kiangah va lut inla, Toupa, Hebrute Pathianin, ka na a sep theihna ding un ka mite paisak in, amaute paisak na nial a, amau na let lailai leh, ngaiin, Toupa khut, lou a om na bawnghonte tungah, sakolte tungah, sabengtungte tungah, sangawngsaute tungah, bawngtalte tungah leh belamte tungah a tu ding. Hi se mahmah a om ding. Huan Toupan Israelte bawnghon leh Aiguptate bawnghon a sat khen ding. Huchiin Israel suante a lam bangmah a si a om kei ding, a chi, chiin. Huchiin Toupan hun biseh a septa. Huzing chiangin Toupan gam sungah hiai hih ding, chiin. Huan a zingin Toupan huai thil a hih a, Aigupta bawnghon tengteng a sita ua, himahleh Israel suante bawnghonte bel khat lel leng a si kei. Huchiin Pharo in mi a sawl a, ngaiin, Israelte bawnghon lakah khat lel leng a si kei hi. Huan Pharo lungtang a khauh a, mite a paisak ta kei hi. Huan Toupan Mosi leh Aron kiangah, Meiphualpi vut na khutdim uh kilak unla, Pharo muhin Mosi in vanlamah theh hen. Aigupta gam tengtengah leivui nen a hong suak dinga, Aigupta gam sung tengah mi tung leh sa tungah meima bawkin meimatum a hong hi ding, a chi a. Huchiin meiphualpi a vut a la ua, Pharo ma a dingta uh. Mosi in vanlamah a theh tou a, mi tung leh sa tungah meima bawkin meimatum a hong hita hi. Huchiin meimatumte ziakin mitkhial dawitawite Mosi ma a ding thei kei ua, mitkhial dawitawite tung leh Aiguptate tungah lah meimatum a om ngala. Huan Toupan Pharo lungtang a khauhsaka, amau thu a ngaikhe kei, Mosi kianga Toupan a gen bangin. Huan Toupan Mosi kiangah, Zingkhangin thou inla, Pharo maah ding inla, a kiangah, Toupa Hebrute Pathianin hichiin a chi, Ka na a sep theihna ding un ka mite paisak in. Hiai huna na lungtang tung leh, na sikhate tung leh, na mite tunga ka gawtnate tengteng hon tun ding ka hi ngala, lei pumpiah kei bang kuamah a om kei chih na theihna dingin. Hia nang leh na mite ka hon gawt theihna dingin, tuin lah ka khut zan ding ka hita hi. Huchiin lei akipan satkhiakin na om ding. Huan chihtaktakin hiai ziakin ahi nang ka hon tun ding, nangmah a ka thilhihtheihna ensak dingin, huchia lei pumpia ka min a kigenkhiak theihna dingin. Amaute paisak lou dingin ka mite demin nang leh nang na kiliansak nalai maw? Ngaiin, zingchiang tu hunin a piantung akipana tutana om ngeilou Aigupta gamah gialpi petmah ka zusak ding hi. Huaiziakin tuin mi sawl inla, lou a na neih tengteng leh na gantate kaikhawmin, michih tung leh sa, lou a kimu tungah, inn lama hong kikhawl lou tungah, amau tungah gial a hon kesuk dinga, a si ding uh, a chi, chiin. Kuapeuh Pharo sikhate laka Toupa thu lauten a sikhate leh a ganta uh inn sungah a hawl lut uh. Toupa thu khawksa louten a sikhate uh leh a gantate uh lou ah a nusia uhi. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Aigupta gam tengtenga mi tung leh sa tung leh Aigupta gam tengtenga lou a haichi tung tenga gial a om theihna dingin, vanlamah na khut zankhia in, a chi a. Huan Mosi in vanlamah a chiang a zankhia a. Huchiin Toupan vanging leh gial a hon sawla, mei leitung zuiin a taita a. Huan Toupan Aigupta gam tungah gial a zusakta hi. Huchiin gial a oma, meigial toh hel thupi mahmah, nam a hih nungsiah Aigupta gam tengtenga huchibang omlou. Huan gialin Aigupta gam tengtenga lou a om tengteng a dengta a, mi leh sa, lou a haichi chih gialin a dengta a, gama sing chih a kitansakta hi. Israel suante omna Gosen gamah kia gial a om kei hi. Pharo in mi a sawla, Mosi leh Aron a samsaka, a kiang uah, Tutungin ka khialta, Toupa a diktat, kei leh ka mite ka gilou uh. Toupa ngenin, a hun ta ngala, vanging thupi leh gial thupi a om nawnlouhna dingin ka hon paisak dinga, na om nawn kei ding uh, a chi a. Huchiin Mosi in a kiangah, Khopi akipan ka pawtkhiak takin Toupa lamah ka khutte ka zak biambuam ding. Huchiin vanging a dai ding, gial lah a om nawn sam kei ding, huchia lei Toupa a ahihdan na theihtheihna dingin. Ahihhangin nang leh na sikhate ahihleh Toupa Pathian na lau nai sam kei ding uh chih ka thei hi, a chi a. Huan pat leh barli buh denin a om, barli buh lah a tui pumta a, pat a gah takta ngala. Ahihhangin wheat buh leh buhman zaw denin a om kei, a nou lai ziak un. Huan Pharo akipanin Mosi in khopi a pawtkhiaksanta a, Toupa lamah a khutte a zak biambuam. Vanging leh gial a dai a, huchiin leiah vuah buakin a omta kei hi. Huchia Pharo in vuah leh gial leh vanging a tawpta chih a theihin, a khial tam sem a, a lungtang a khauhsaka, amah leh a sikhaten. Huchiin Pharo lungtang khauhsakin a om a, Israel suante lah a paisak nuam kei, Mosi kama Toupan a gen bangin. Exodus bung 10, gotna 8na leh 9na. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharo kiangah lutin, ama a hiai ka chiamtehnate ka etsak theihna dingin a lungtang ka khauhsak a sikhate lungtang toh. Huchia na tapa bil leh na tapa tapa bil a Aigupta gama bang thil ahia ka bawl, a lak ua chiamtehna ka hihte na gen theih a, Toupa ka hi chih na theihna ding un, a chi a. Huan Mosi leh Aron Pharo kiangah a lut ua, a kiangah, Hebrute Toupa Pathianin hichibangin a chi, Bangtanvei ka ma ah kiniamkhiak nial ding na hia? Ka na a sep theihna ding un ka mite paisakin. Huchi ahihkeia ka mite paisak na nial leh, ngaiin, na tuipiau ah zingchiangin khaukhup ka hon la ding hi. Huan leimai a tuam ding ua, huchiin min lei a mu thei kei ding, a suakta bang a ne ding ua, gialin a hon hoihsak teng, lou akipana nang dinga singpoute chiteng a ne ding uh. Huan na inte uah a dim ding ua, na sikhate tengteng inte, leh Aiguptate tengteng in, leitunga a om ua kipan tuni tana na pate, na pa uh pate un a muh ngeilouh uh, a chi ua. Huchiin a kihei a, Pharo akipanin a pawtkhe ta hi. Huan Pharo sikhaten a kiangah, Bangtan hiai mipa ei dia thang hi ding ahia? Mite paisakin, Toupa a Pathian uh na a sep theihna ding un Aigupta suksiatin a om chih thei nailou na hi hia? a chi ua. Mosi leh Aron Pharo kiangah a honpi nawn ua, aman a kiang uah, Pai un, Toupa na Pathian uh na sem un, ahihhangin a pai dingte kuate ahi ua? a chi a. Huan Mosi in, Ka naupangte uh toh, ka tekte uh toh, ka tapate uh leh ka tanute uh, ka ganhonte uh leh ka belam honte uh toh ka pai ding uh, Toupa kianga ankuang luina nei ding ka hih ziak un, a chi. Huan aman a kiang uah, Huchibangin Toupa na kiang uah om hen, kon paisak bangin, leh na naute uh, kiveng un, na ma ua gilou a om ziakin. Huchi hilou e, nou pasal piching teng kuan unla, Toupa na va sem un, huai lah na ut ngal ua, a chi a. Huchiin Pharo ma akipan delhkhiakin a omta uhi. Huchiin Toupan Mosi kiangah, Aigupta gam tungah khaukhupte adingin na khut zankhiain, Aigupta gama a hongpai tou ua, gama haichi teng, gial nutsiatte ngei a nek theihna ding un, a chi a. Huan Mosiin a chiang Aigupta gam tungah a lik a, huan Toupan huai ni, nitumin leh huai zankhuain suahlam huih a nungsaka, zingsang a hong hihin, suahlam huihin khaukhup a hon tunta hi. Huchiin Aigupta gam tengteng tungah khaukhupte a paitou ua, Aigupta tuipiau tengah a khawl ua, chimtakhuai mahmah uhi. A malam uah huchibang khaukhup amau bangin a om keia, a nunglam un leng huchibang a om sam kei ding hi. Leimai tengteng a tuam ziak un gam a mialta hi. Huan gama haichi chih a ne ua, gialin a hawi singte gahte teng toh, huchiin singte ah hiam, loua haichite ah hiam zong thil hing a omta keia, Aigupta gam sung tengah. Huai takin Pharo in kintakin Mosi leh Aron a samsaka, Toupa na Pathian leh nou tungah ka khialta hi. Huaiziakin tuin kon ngen hi, hiai tungtang a lel ka khelhna ngaidam inla, hiai sihna kei akipana a lakmang theihna dingin Toupa na Pathian ngenin, a chi a. Huchiin Pharo akipanin a paikheta a, Toupa a ngenta. Huan Toupan suahlam huih hat mahmah a khahta a, huihin khaukhupte a lamanga, Tuipi Sanah a lawn lutta. Huchiin Aigupta luipiau tengtengah khaukhup khat leng a omta kei hi. Ahihhangin Toupan Pharo lungtang a khauhsaka, huchiin Israel suante a paisak nuamta kei hi. Huan Toupan Mosi kiangah, Aigupta gam tunga khomial a om theihna dingin khomial theihtheih ding ngei, van lamah na khut likkhiain, a chi a. Huan Mosiin van lamah a khut a likkhia a, huchiin ni thum Aigupta gam tengtengah khomial bikbek a omta hi. A kua kuamah a kimu kei ua, a omna akipanin ni thum kuamah a thou kei uh. Ahihhangin Israel suante tengtengin a tenna uah vakna a nei uhi. Huan Pharo in Mosi a sama, Pai un, Toupa na sem un, na bawnghonte uh leh na ganhonte uh kia om uhen, na naute un leng hon zui uhen, a chi a. Huan Mosi in, Toupa ka Pathian uh kianga ka kithoih theihna ding un, kithoihnate leh halmang thillatte leng na hon piak ngeingei ding ahi. Ka bawnghonte un leng a hon zuih ding uh ahi. Nunglamah chin khat lel leng nutsiat louh ding, huaite akipana Toupa ka Pathian uh nasepna dia ka lak ding uh ahih ziakin. Tuailai ka tun masiah uh, bangin ahia Toupa na ka sep ding uh ka thei kei uh, a chi hi. Ahihhangin Toupan Pharo lungtang a khauhsaka, amau a paisak nuam kei hi. Huchiin Pharo in a kiangah, Ka kiang akipan paimangin, kivengin, ka mel mu nawn ken, ka mel na muh ni nia si ding na hih ziakin, a chi a. Huan Mosi in, Na gen hoih e, na mel ka mu nawn ta kei ding hi, a chi hi. Exodus bung 11. Aigupta gama ta masa vauna. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharo tung leh Aigupta gam tungah gawtna khat ka tun lai ding. Huai khit chiangin hiai akipanin a hon paisak ding. A hon paisak chiangin hiai akipanin a hon sawnkhe siang sipsip petmah ding hi. Tuin mite bilah thu gen inla, Pasal chihin a inveng lakah ngen hen, numei chihin a inveng lakah ngen hen, dangka suangmantamte leh dangkaeng suangmantamte, achia. Huchiin Toupan Aiguptate mitmuhin mite deihsakna a pia. Huailouin Aigupta gamah leh Pharo sikhate mitmuhin leh mite mitmuhin huai mi Mosi a thupi mahmah hi. Huan, Mosiin, Hichibangin Toupan a chi, Zankim khawng chiangin Aigupta gam laiah ka paikhe ding. Huchiin Aigupta gama ta masa tengteng, a laltutphah a tu Pharo ta masapen akipan khawllia a om sikhanu ta masapen tanpha hialin a si ding uh, gan ta masa tengteng toh. Aigupta gam tengtengah kahna thupi a om dinga, huchibang om ngei nailou, huchibang om ngei nawnlou ding. Himahleh Israel suante laka kuamah siatna dingin uiin a lei a tangsak kei ding, mi hiam gan hiam siatna ding, huchia Toupan Aiguptate leh Israel a khentuam dan na theih theihna ding un. Huan hiaiin a sikhate tengteng ka kiangah a hong suk ding ua, ka kiangah a khupboh ding ua, Pawtkhia inla, nang hon zui mite tengteng leng, huan huai khit chiangin ka paikhe ding, chiin, achia. Huan Toupan Mosi kiangah, Ka thillamdangte Aigupta gama a khanna dingin Pharo in a hon ngaikhe kei ding, achia. Huan Mosi leh Aronin Pharo maah hiai thillamdang tengteng a bawlta ua. Huchiin Toupan Pharo lungtang a khauhsaka, a gam akipanin Israel suante a paisak nuamta kei hi. Exodus bung 12. Paikan patkhiakna. Huchiin Toupan Aigupta gamah Mosi leh Aron kiangah thu a genta. Hiai kha nou adingin khate kipatna ahi ding. Nou adingin kum khata a kha masapen ahi ding. Israel khawmpi tengteng kiangah thu genin, Hiai kha ni 10 niin a pipute uh in bang jelin michihin amau adingin belamnou a kilak chiat ding ua, in khat jel adingin belamnou khat jel, belamnou adia inkuan a tawm luat leh a mi zah dungzuiin, amah leh a in zoma a inveng toh lakhawm hen. Michih a kham ding bang jelin belamnou na sim ding uh. Na belamnou uh gensiat bei, a pa kum khatna ahi ding. Belam hon lak hiam, kelte laka kipanin hiam na lakhe ding uh. Huai kha mah a ni 14 chiangin na kem ding ua, nitaklamin Israel khawmpi omkhawm tengtengin a gou ding uh. Huan a sisan a la ding ua, a nekna dingin kongkhak biang khuam nihte ah leh kongkhak tungah na tat ding uh. Huai zanin sa mei a hai, tanghou silngou sohlouh toh na ne ding uh, loukha toh na ne ding uh. Sial nek kei unla, tuihuan het kei un, meiin na hai zo ding uhi. A lutang a khete toh leh huaia a sungkua toh, a zing chiang tanin a bangmah na valsak kei ding uh. Huan a zing chiang tana om laite meiin na hal ding uh. Huan hichibangin na ne ding uh: na kawng uh gaksain, na khedap uh na khe ua bulhsain, na khut ua na chiangkhun uh tawisain, na kin nek ding ua, Toupa Paikan ankuang ahi. Tuzan chia Aigupta gam tawnsuak dinga, Aigupta gam sunga piang masa tengteng mi leh gan that ding ka hih ziakin, huan Aigupta pathian tengteng siatna dingin vaihawmna ka bawl ding, kei Toupa ka hi. Huan sisan nou adingin na omna inte uah chiamtehna ahi ding. Huchia sisan ka muh chiangin ka hon paikan dinga, Aigupta gam ka gawt laia nou hon hihse dingin na tunguah tua gawtna a om kei ding. Huchiin tuni nou adingin theihgigena ahi ding. Na khang teng un Toupa kianga ankuang luinain na nei ding ua, khantawnin dana ankuang luinain na nei ding uh. Ni sagih tanghou silngou sohlouh na ne ding ua, ni masapen ni ngeiin na inte ua kipanin silngou na koih mang ding uh. Ni masapen akipan a ni sagih ni tana tanghou silngou soh ne peuhmah, huai mi Israel akipan satkhiak ding ahi ngala. Huan ni masapen niin kikhopna siangthou a om dinga, a ni sagih niin nou dingin kikhopna siangthou a om ding. Huai nitea nasep himhim bawl louh ding ahi. Michih a nek ngeingei dingte chihlouh, huai kia na hih thei ding uh. Huchiin tanghou silngou sohlouh ankuang luina na tang ding ua, huai ni maha Aigupta gam akipana na mite uh ka pikhiak ziakin. Huaiziakin khantawnin na khang un danin hiai ni na tan ding uh ahi. A kha khatna ah, huai kha a a ni 14 ni, nitaklamin tanghou silngou sohlouh na ne ding ua, huai kha nitaklam a ni 21 matan na insung uah ni sagih silngou muhin a om ding ahi kei. Kuapeuhmah silngou soh ne, huai mi ngei Israel khawmpi apat satkhiak ding ahi ngala, mikhual hiam hiin a gam sunga piang himahleh. Silngou soh bangmah na ne ding uh ahi kei. Na tenna peuhmah uah tanghou silngou sohlouh na ne ding uh, a chi, chiin. Huchiin Mosiin Israel upate a samsaka, a kiang uah, Na inkuan bang zel un belamnou kaikhia unla, kilak unla, paikanna gou un, a chi a. Husop gaklop na la ding ua, belkuang sunga om sisan ah na diah ding ua. Belkuang sunga om sisanin kongkhak biangkhuam tuak leh kongkhak tung na zep ding ua, zingsang masiah na lak ua kuamah a inn kongkhak ah a va pawt khe ding ahi kei hi. Aiguptate that dinga Toupa hongpaisuak ding ahih ziakin. Huchia kongkhak tunga leh kongbiangkhuam nihtea sisan a muh chiangin, Toupan huai kongkhak a paikan dinga, hon that dingin na innsung uah hihse mi a honglut a phal kei ding hi. Huchiin khantawnin na tapate uh ding leh nou dingin danin hiai thil na tang ding uhi. Huan a chiam banga nou a honpiak ding gam na tun chiang un, hichi ahi dinga, hiai silbawl na zui ding uhi. Huan hichi ahong hi dinga, na tate un na kiang ua, hiai silbawl bang na chihna uh ahia, a honchih chiang un, Aiguptate a thah a, ei inte a tatkhiak laia, Aigupta gama Israel suante inte paikanpa, Toupa paikanna kitheihna ahi, na chi ding uh, chiin. Huan miten a lutang uh a kunsak ua, a beta uhi. Huan Israel suante a paimang ua, Toupan Mosi leh Aron thu a piak bangin a hih ua, huchiin a hihta uhi. Gawtna 10na leh Aigupta gam apat Israelte pawtna. Huan hichi ahita a, zankim laiin Toupan Aigupta gama piang masa tengteng a thatta. A laltutphah tunga tu Pharo ta masapen akipanin, suangkulh sunga om salta masapen tanin, ganhon nou masapenpen teng toh. Huchiin zanin Pharo a thou a, amah leh a sikhate leh Aiguptate tengteng. Huchiin Aigupta gamah kahna thupi a omta, inn khat mahmah mi khat sihlouhna omlouh ziakin. Huan zanin Mosi leh Aron a samsaka, Thou unla, ka mite laka kipanin paikhia un. Nou gel leh Israel suante pai un, na gensa bang un, Toupa na va sem un. Na bawnghonte uleh na ganhonte uh leng, na chih bang un, pi unla, pai un. Huchiin kei leng hon vualzawl un, a chi a. Huchiin kintaka gam akipana a sawlkhiak theihna ding un Aiguptaten mite a nawh mahmah ua, Misisa hi vek ding i hi uh, a chih tak ziak un. Huchiin miten a tangbuang uh silngou sawh main a la ua, a liangzang uah a tangbuang haihnate uh puana khih sawnin. Huchiin Mosi thu bangin Israel suante a omta ua, Aiguptate dangka suangmantam leh dangkaeng suangmantam leh puansilh a ngen uh. Huan, Aiguptate mitmuhin Toupan mite deihsakna a pia a, huchiin a deih bang un huchibang thilte a kiang uah a pia uh. Huchiin Aiguptate a lok uh. Huan Israel suante Rameses akipan Sukkot a tung ua, naupangte simlouh pasal ngenkhea pai 600,000 khawng ahi uh. Huchiin mihelten leng amau a zui tou uh. Bawnghonte leh ganhonte, ganta tampi mahmah leng, silngou sawhlou ahih ziakin, Aigupta gam akipana hon puak uh tangbuang tanghou beuh silngou sawhlouin a kang uh. Aigupta gam akipana sawnkhiaka a om ua, a tan theih nawnlouh ziak un, an nek bangmah a kibawlkholh man kei himhim uhi. Huchibangin Aigupta gama teng Israel suante tam sung kum 430 ahi. Huan kum 430 tawpin hichi ahi a, huai ni ngeiin hichi ahong hi a, Aigupta gam akipanin Toupa mite tengteng a paikheta uh. Aigupta gam akipana amau a hon pikhiak ziakin, Toupa adia huai zan nakpitaka tan ding ahi. Hiai Toupa zan Israel suanten a khangkhang ua a tan ding uh ahi. Huchiin Toupan Mosi leh Aron kiangah, Hiai paikan ankuang dan ahi. Huaia mikhualin a nek louh ding. Himahleh michih sikha suma leisa a zekna sum nungin, huai chiangin huaia aman a ne ding hi. Gamdang mi leh sikha goihin huaia a ne ding ahi kei hi. Inn khata nek ding ahi. Inn akipanin sa a bangmah na la thang ding ahi kei. Huaia a guh leng na sutan ding uh ahi kei. Israel khawmpi tengtengin a zuih ding uh ahi. Huan na kiang ua mikhual a om ua, Toupa adia paikan ankuang a um ding uleh, a pasal tengteng zek sum ding ahi. Huai khit chiangin hongpai nai henla, um hen. Huan amah gam sunga piang tobang ahi ding. Mi zek sum louhin hua a nek louh ding ahih ziakin, khotual mi ading leh na lak ua mikhual tam adingin dan khat a om ding hi, a chi. Huchibangin Israel suante tengtengin a hih ua, Toupan Mosi leh Aron thu a piak bangin huchibangin a hih uh. Huai ni mahin hichi ahi a, Toupan Aigupta gam akipanin Israel suante a pawlpite un a pi kheta ngei hi. Exodus bung 13. Tamasa piakkhiakna. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Piang masapente tengteng, Israel suante laka sul hong peuhmah, mihing lam leh ganta lam, hon pekhiain, kei a ahi, chiin. Huchiin Mosiin mite kiangah, Hiai ni theigige un, Aigupta gam akipana na hong pawtkhiak ni uh, saltanna inn akipana na hong pawtkhiak ni uh. Khut hatnain Toupan hiai mun a hon tun lah ahi ngala. Tanghou silngou soh nek ding a om kei ding. Huai niin Abib khain na hong paikhia uhi. Hichi ahi ding, TOUPAN Kanante, Hitte, Amorte, Hivte leh Jebuste gam nou honpiak dinga na pipute uh kianga a kichiamna, bawngnawi tui leh khuaizu a luang gam a hontut chiangin, hiai silbawl hiai kha in na hih ding uh. Ni sagih tanghou silngou sohlouh na ne ding ua, a ni sagih niin TOUPA adingin ankuang luina a om ding. Ni sagih tanghou silngou sohlouh a kine dia, na kiang uah tanghou silngou soh a kimu ding ahi kei. Na omna tengteng uah leng silngou muhin a om ding ahi sam kei hi. Huai ni chiangin na tapan na ensak ding, Aigupta gam akipana ka hongpai khiak laia TOUPAN ka tunga huai a hih ziaka hiai hiha om ahi, chiin. Huan na banah nang adingin chiamtehna ding ahi dia, na mitte kikala theihgigena, huchia na TOUPA dan a om theihna dingin. TOUPAN ban thahata Aigupta gam akipan nou a honpi khiak ziakin, huaiziakin kum tengin a hunbiin hiai dan na zui ding. Huan hichi ahi dinga, TOUPAN nang kiang leh na pipute kianga a kichiam banga Kanante gam a hontut chiangin, huai a honpe ding. TOUPA adingin sul hong tengteng na koih tuam ding. Na neih ganta akipana hong om a nou masapen teng, a pate, TOUPA a ahi ding uh. Huan sabengtung nou masapen teng belamnou in na tan dinga, huchia na tat kei leh a ngawng na hek tan ding. Huan na tate laka mihing ta masa tengteng na tan ding hi. Hun hongtung dingah hichi ahi dinga, na tapain, hiai bang ahia, chi a a hondot chiangin, nang a kiangah, ban thahatin TOUPAN Aigupta gam akipan, koltanna inn akipan a honla kheta, a kiangah na chi ding. Huan hichi ahi a, Pharo in a honpaisak nop ngel louh laiin, TOUPAN Aigupta gama piang masa tengteng a thata, mihinga piang masate leh ganta a piang masate, huaiziakin sul hong tengteng, pasal hiin, TOUPA kiangah ka kithoihna a, himahleh ka tate laka a piang masa tengteng ka tan hi. Huchiin na khutah theihna ding ahi dinga, na mitte kikala khaukhip ding ahi ding. TOUPAN Aigupta gam akipana ban thahata a honpi khiak ziakin, Israelten Etham a zuan uh. Huan hichi ahi a, Pharo in mite a paisak laiin, Pathianin nai zomah leh Philistinte gam lam kanin amaute a pi kei. Pathianin kidouna a muh chiang un mite a kisik kha ding ua, Aigupta gam lamah a kihei kha ding uh, a chih ziakin. Himahleh Pathianin mite a pi kawi a, Tuipi San gamdai lampi lam kanin. Huchiin Aigupta gam akipanin kigalvansain Israel suante a paitou ta uhi. Huchiin Mosi in Joseph guhte a kipuaka, Pathianin pel louin a honveh dinga, hiai akipanin ka guhte na kipuak ding uh ahi, chi a Israel suante kianga chihtaktaka a kichiam ziakin. Huchiin Sukkot akipan a zin khe ta ua, gamdai zulah Etham munah a giak ta uhi. Huan TOUPA amau ah sunin meipi dingin, amaute lampi a pi dingin a paia, zanin mei dingin, amaute vakna pe dingin, sun leh zana pai dingin. Mite ma akipanin suna meipi ding hiam, ahihkeileh zana mei ding hiam, a la mang kei hi. Exodus bung 14. Tuipi San kanna. Huchiin TOUPAN Mosi kiangah thu a gena, Israel suante kiangah thu gen inla, kihei uhenla, Pi-hahiroth maah, Migdol leh tuipi kalah, Baal-zephon zawn takah giak uhen. A maah tuipi kiangah na giak ding uhi. Pharo lah Israel suante tungtang thu gam sungah a tang uh, gamdaiin a um suak, chi ding ahi ngala. Huchiin amaute nungzui dingin Pharo lungtang ka khauhsak ding. Pharo tung leh a sepaihte tungah zahtakin ka om ding. Huchia Aiguptaten TOUPA ka hihdan a theihna ding un. Huan, huchibangin a hihta uhi. Huchiin mite a lalta uh chih Aigupta kumpipa a hilh ua. Huan Pharo lungtang leh a sikhate lungtang mite siatna dingin heiin a oma, eite na a sepna ua kipana Israel i paisak uh, bangdia hiai hih i hi ua, a chi uh. Huchiin a kangtalai a mansaka, a mite a tonpihta hi. Huan kangtalai deihdeih 600 a kenga, Aigupta gama kangtalai tengteng leh huaite chiata heutute toh. Huan TOUPAN Aigupta kumpipa Pharo lungtang a khauhsaka, huchiin Israel suante a nungdelhta hi. Huan Israel suante khut tungtawiin a paikheta uhi. Himahleh Aiguptaten a nung uah a delh ua, Pharo sakol tengteng leh kangtalai tengteng, a sakol tungtuang mite leh a sepaih pawlte, Baal-zephon maa, Pi-hahiroth pama, tuipi kianga a giahna uah a phata uh. Huchia Pharo in a honnaih laiin Israel suante a daktou ua, huan, ngaiin, Aiguptaten amau a hondelhta uhi. Huchiin a lau mahmah uh. Huan Israel suante TOUPA kiangah a kap kheta uhi. Huan Mosi kiangah, Aigupta gama han a omlouh ziaka gamdaia si dinga honpi khia na hi maw? Bangachia hichibanga honbawl dinga Aigupta gam akipana honpi khia na hia? Aigupta gama kon hilh uh hiai huai thu ahi kei maw? Om maimai ni, Aiguptate na i sep theihna dingin, chiin, Gamdai a ka sih sang ua, kou adia Aigupta tate nasep a hoihzawk ding jiakin, a chi ua. Huan Mosiin mite kiangah, Lau kei unla, ding dinden un; Toupa hotdamna tunia nou a hon etsak ding en un. Tunia Aiguptate na muh uh khantawn a mu nawnlou ding na hih jiak un; Toupan nou din a hon dousak dinga, na pau kei ding uh, a chi a. Huan Toupan Mosi kiangah, Bang achia ka kianga kap na hia? Malam ah a paina ding un Israel suante kiangah thu genin. Huan na chiang lik inla, tuipi tungah na khut zankhia inla, sat in; huchiin Israel suante tuipi laizangah lei hul tungah a paisuak ding uh. Huan, ken, ngaiin, ken Aiguptate lungtang ka khauhsak ding; huan amau amaute a delhjui ding ua; huchiin Pharo tung, a kangtalaite tungah leh a sakol tungtuang mite tungah zahtakna ka kimuh ding hi. Huchiin Aiguptaten Pharo tung, a kangtalaite tung leh a sakol tungtuang mite tungah zahtakna ka kimuh chiangin, Toupa ka hihdan a thei ding uh, a chi a. Huan Israelte giahbuk maa pai Pathian angel a kisuan a, a nunglam uah a pai a; huan, meipi ding a mailam ua kipan a kisuan a, a nunglam uah a dingta hi. Huchiin Aiguptate giahbuk leh Israelte giahbuk kikalah a hong omta a; huan meipi ahi a, amau adingin khomial ahi; himahleh janin hiaite adingin vakna a pia; huchiin khat jankhuain a dang kiang naihin a hongpai kei hi. Huan, Mosiin tuipi tungah a khut a zankhia a; huchiin Toupan jankhuain suahlam huih hat takin tuipi a paikik saka, tuipi gamhulin a bawl a, tuite a kikhenta hi. Huchiin tuipi laka lei hul tungah Israel suante a pai ua; huan a khut taklam uah leh a khut veilam uah amau adingin tuite bang a hong hita hi. Huan Aiguptaten a delh ua, tuipi lakah amau nungah a pailut ua; Pharo sakol tengteng, a kangtalai tengteng, leh a sakol tungtuang mite tengteng nangawn. Huan, hichi ahi a, zingsang ven hunin Toupan mei ding leh meipi ding kawmah Aigupta sepaihte lam a en a, Aigupta sepaihte a hihbuaita, a kangtalai khete uh a lakkhiak saka; huchiin haksapiin a hawl ua. Huchiin Aiguptaten, Israelte ma akipanin taikek ni; amaute adingin Toupan lah Aiguptate siatna dingin a dousak ngala, a chi uh. Huan Toupan Mosi kiangah, Aiguptate tung leh, a kangtalaite tung leh, a sakol tungtuang mite tunga tuite a hongpai nawn theihna ding tuipi tungah na khut zankhiain, a chi a. Huan Mosiin tuipi tungah a khut a zankhia a, zingsang a hong hihin tuipi a hatna a hong kik nawn a; huchiin Aiguptate a lakah a taikek ua. Huan tuipi lakah Toupan Aiguptate a thal paihta hi. Huan tuite a hong kik ua, kangtalaite, sakol tungtuang mite leh Pharo sepaih a nung ua tuipi honglutte tengteng a khuhta hi. A lak ua khat lel leng om a omta kei uhi. Ahihhangin tuipi lakah gamhul tungah Israel suante a pai ua; huchiin a khut taklam uleh a veilam uah tuite amau adingin bang a hita hi. Huchibangin Toupan huai niin Aiguptate khut akipanin Israelte a hondamta hi. Huan tuipi piau a, Aiguptate si Israelten a mu uh. Huan Toupan Aiguptate tunga a hih thilhih thupi Israelten a mu ua, Toupa leh a sikha Mosi a gingta ta uhi. Exodus bung 15. Mosi La. Huchih laiin Mosi leh Israel suanten Toupa kiangah hiai la a sa ua, thu a gen uh: Thupi taka a vualzoh jiakin Toupa kiangah la ka sa ding; sakol leh a tunga tuang mi tuipi ah a paikheta. Toupa ka hatna leh la ahi, ka hotdamna a hong hi a, ka Pathian ahi; omna ka bawlsak ding, ka pa Pathian, huchiin amah ka tawisang ding hi. Toupa galhatpa ahi, Toupa a min ahi. Pharo kangtalaite leh a sepaihte tuipi ah a paikheta, a heutute uleng tuipi san ah a kelum uh. Thuknain amaute a khuhta, suang bangin a taw ah a tumta uh. Toupa aw, na khut taklam thilhihtheihna ah thupi a hong hi. Toupa aw, na khut taklamin melma a gawizanta hi. Huchiin na hoihna thupinain nang hon dou dia thoute a zouta; na thangpaihna na sawlkhia a, huaiin amaute buhpawl bangin a kangta hi. Na nakvangte mutin tuite kaihkhawmin a om ua, tui tampite vum banga chianin a om. Huchiin tuipi sunggil ah thuknate kipsakin a om. Melmain, Ka delh dia, ka pha dia, gallak ka hawm ding; huaite ah ka duhgawlna a tai ding, ka namsau ka phawi dia, ka khutin amau ka hihgawp ding, a chi a. Nang na huihin na mutngut a, tuipiin amau a khuhta hi; tuihatte ah ngen bangin a tumta uhi. Toupa aw, nang tobang kua a om a? Pathiante lakah siangthouna a thupi, phatnate a lauhuai, thillamdang hih ah nang bang kua a om a? Na khut taklam na zankhia a, leiin amau a valhta; Na tatsa mite nang na chitnain na pi khia a, na tenna siangthou ah na hatnain amau na pi ta hi. Miten a za ua, a ling uh; Philistin tengte nat tomin a man ta. Huai chiangin Edom hausaten lamdang a sa mahmah ua, Moab a mi thilhihtheite linnain a man. Kanan a tengte tengteng a zulmang uh; launa leh kihtakna a tung uah a hong tung; na khut thupinain suang bangin a dai uh. Toupa aw, na miten a paikan masiah uh, na leisa na miten a paikan masiah uh. Na gouluah tangah amau na hon tun dinga, na suan ding, Toupa aw, tenna dinga na kibawlna munah, mun siangthou ah, Toupa aw, na khutin a lamkipsa ah. Toupan tangtawn tangtawnin vai a hawm ding; Pharo sakol kangtalaite leh a sakol tungtuang mite toh tuipi ah a pi luta; huchiin Toupan a tung uah tuipi tuite a hon nilkhawm nawna. Himahleh Israel suante lah tuipi lakah, lei hul tungah a pai ngal ua. Miriam La. Huan Miriam zawlneinu, Aron sanggamnun khuangta a khutin a la a; huan numeite tengtengin khuangta toh leh lam kawmin a nungah a paikhia uh. Huchiin Miriamin amau a dawnga, thupi taka a vualzoh jiakin Toupa kiangah la sa un: Sakol leh a tunga tuang mi tuipi ah a paikhe ta hi, chiin. Huchibangin Tuipi San akipanin Mosiin Israelte a pi a; huchiin Sur gamdai ah a pai ua; huan gamdai ah ni thum a pai ua, tui a mu kei uhi. Mara leh Elim zotna. Huan Mara a hong tun un, Mara tuite a dawn thei kei uh, a khat jiakin; huaiziakin a min dingin Mara a chi uh. Huan Mosi demin mite a phun ua, Bang dawn ding i hia? chiin. Huan Toupa kiangah a kapa; huchiin Toupan sing khat a ensaka, huai tui ah a khiak leh tuite a hong khumta hi. Huailaiah amau adingin thuseh leh dan a bawla, huaiah amau a enchiana, Lunglut taka Toupa na Pathian aw na ngaihkhiaka, a mitmuha dik na hiha, a thupiakte bila na doha, a thusehte na zuih leh, Aiguptate tunga ka tut huaihite laka a bangmah na tungah ka koih kei ding; nang hon hihdampa Toupa ka hi ngala, a chi hi. Huan Elim, tuikhuk 12 omna leh tumsing 70 omna a hong tung ua; huchiin tuite kiangah huailaiah a giakta uhi. Exodus bung 16. Gamdai ah Israelte a phun ua, manna piakin a om uh. Huan, Elim akipanin a zin jel ua, Israel suante honpi Aigupta gam akipan a pawtkhiak nung uh a kha nihna, a ni 15 niin, Israel suante honpi Sin gamdai a tung ua; huai bel Elim leh Sinai kikala om ahi. Huan gamdai ah Israel suante omkhawm Mosi leh Aron demin a phun uh. Huchiin Israel suanten a kiang uah, Sabel bulte a i tut laiin, khamtaka tanghou i nek lai un, Aigupta gamah Toupa khutin na si zomai lehang, hiaia omkhawm tengteng kiala hon that dingin hiai gamdai ah na hon pi khiak tak jiak un, chiin. Huailaiin Toupan Mosi kiangah, Ngaiin, nou adingin van akipan tanghou ka hon zusak ding; huchiin mite a paikhe ding ua, nitengin a biin bangzahzah hiam a la khawm ding ua; ka dana a om uhiam omlou, amaute ka etchian theihna dingin. Huan a ni guk niin hichi ahi dinga, a hon lakte uh a bawl ding ua, nitenga a lakkhawm uh mun niha tam ahi ding, a chi. Huchiin Mosi leh Aronin Israel suante tengteng kiangah nitaklamin, Huai hun chiangin Toupan Aigupta gam akipan a hon lakhia chih na thei ding uh. Huai hun chiangin Toupa thupina na mu ding ua, Toupa dema na phunnate uh lah a za ngala. Ahia, bang ka hi ua, kou hon dema na phun uh? a chi ua. Huan Mosiin, Nitaklam chianga Toupan nek ding sa a hon piak chiangin, hichi ahi ding, zingsanga kham ding tanghou a hon piak chiangin, amah tunga na phun uh na phunnate uh Toupan a zak jiakin; ahia, bang ka hi ua, na phunnate uh kou demna ahi keia, Toupa demna ahi zaw uh, a chi a. Huchiin Mosiin Aron kiangah thu a gena, Israel suante omkhawm tengteng kiangah, Toupa maah hongpai nai un, na phunnate uh lah a zata ngala, chiin, a chi a. Huan hichi ahi a, Aronin Israel suante omkhawm tengteng kianga thu a gen laiin, gamdai lam a et uleh, ngaiin, meipi ah Toupa thupina a hong dawka. Huchiin Toupan Mosi kiangah thu a gena, Israel suante phunna ka za; a kiang uah thu genin, Nitaklam chiangin sa na ne ding ua, zingsang lam chiangin tanghou na kham ding uh; huchiin Toupa na Pathian uh ka hi chih na thei ding uh, a chi a. Huan hichi ahi a, nitaklamin vengking a hong kuantou ua, giahphual a hong tuamdim ua, zingsangin giahphual kimvel ah daitui a kia hi. Daitui kia om nawnlouh takin, ngaiin, gamdai pumpi ah thil bem neu, leitunga zing daitui khal ngawng chia a neu, a oma. Huan Israel suanten a muh un, Bang ahi, a kichituah chiat ua; bang ahia chih lah a thei ngal kei ua. Huchiin Mosiin a kiang uah, Hiai Toupan a honpiak na nek ding uh tanghou ahi. Hiai Toupan, Michihin a kham hun ding bangin la hen, na mite uh zah dungzuiin, michih adin omer khat la un, chi a Toupan thu a piak thil ahi. Michihin a puan in a om adingin la un, a chi a. Huan Israel suanten huchibangin a hih ua, a la ua, a khenin tam deuh, a khenin tawm deuh. Huchia omer a a teh uleh, a tam laiin bangmah a nei val kei a, huan a tawm laiin bangmah a tasam kei. Michihin a kham ding bang zelin a la uhi. Huan Mosiin, Kuamahin zingsangphain nutsiat nei kei hen, a chi a. Hinapiin Mosi a ngaikhe kei ua, a lak ua khenkhatten a zingchiang tanin a nusia ua, a than a, a uih. Huchiin Mosi a tung uah a hehta hi. Huan zingsang tengin michihin a kham ding bang zelin a la ua, ni a hongsat chiangin a zul. A ni guk niin hichi ahi a, tanghou a mun nih a tam a la ua, mi khat adingin omer nih. Huan khawmpite heutute tengteng a hong ua, Mosi a hilh uhi. Huan aman a kiang uah, Hiai Toupa chihsa ahi, zingchiang Toupa adia khawlni siangthou khawlna ahi na kan ding uh. Tuniin kang un, na huan ding uh huan un, huan a valte zingchiang tana kep dingin kikoih un, a chi a. Huan a zingchiang tanin a koih ua, Mosi sawl bangin, a uih kei, huaiah than leng a om kei hi. Huan Mosiin, Tuniin huai ne un, tuni lah Toupa adingin khawlni ahi ngala. Tuniin gamlakah tanghou na mu kei ding uh. Ni guk na la khawm ding ua, ahihhangin a ni sagih niin huai khawlni ahi, huaiah bangmah a om kei ding, a chi a. Huan hichi ahi, mite laka khenkhat a paikhia ua, a ni sagih niin la khawm dingin bangmah a mu kei uh. Huan Toupan Mosi kiangah, Bangtan ka thupiakte leh ka dante zui dah ding na hi ua? Enin, Toupan khawlni a honpiak ngal leh. Huaiziakin a ni guk niin ni nih ading tanghou a honpia a, michih a muna om hen, a ni sagih niin a mun akipan kuamah paikhe kei hen, a chi a. Huchiin mite ni sagih niin a khawlta uhi. Huan Israel inkuanin a min Manna a chi uh, singnamtui chi bang ahi, a ngou, i chep leh tanghou pei khuaizu soh a bang. Huan Mosiin, Hiai thil zaw Toupa thupiak ahi, na khang na khang ua dingin omer khat thun dim un. Aigupta gam akipana ka honpi khiak laia, gamdaia ka honvakna tanghou a muh theihna ding un, a chi a. Huan Mosiin Aron kiangah, Bel la inla, huaiah omer khat manna dim koih inla, Toupa maa lui khiain, na khang na khang ua zuih dingin, a chi a. Toupan Mosi thu a piak bangin, huchibangin Aronin thukhun maah zuih dingin a lui touta hi. Huan gam kiluah a hongtun masiah uh, Israel suanten kum 40 manna a ne ngei uhi. Kanan gamgi a hongtun masiah uh, manna a ne ngei uhi. Huchiin omer khat efa khat a, a mun sawmna ahi.